Find him, find him, find him. Where is he? Shooters are everywhere. Eh? Even I saw one this morning. He said, Queen. And some gentlemen walked in here. They were welcomed. They were entertained. You can see all of them are smiling. And they said yes, that there is a, they didn't say flower. Yes, I am. Are you from Yoruba? Yes, I am. You go marry am? Yes, I will. Okay. Thank you, God, that you bring her here. I don't know whether this one you will on TV. Whether when you contested and won, but at least somebody saw you somewhere, and you have the guts to bring somebody from Osun State to Akwa Ibom. Transport now very high. You have some people who cannot travel for the past 3 years because of transport. They only call and send messages. So they came, they said they are for you. And their family is here, you see, they are all complete. They said you should be the one to bring the man in question, your suitor, and present to your father when I say, Papa, despite my waka, East Asia, Europe, whatever, people came, oh, and you get why? They find that in this one like this. Now I carry come show house. So that's the right thing you want to do right now. So at this point, I don't know who is the man. You are to bring your suitor and come and introduce to your father and mother. And the extension family, if they go gree, if they no gree, we go tell them, oh yeah, you go say no way. So who is the man? Who is the suitor? You dey find am? Suitors plenty o. Suitors are everywhere o. Even I saw one this morning, he said, eh? So this thing is true. All right, make your way down to your family. Don't forget, the chief is there, observing with keen interest. Daddy, Chief, kí ló wé sí ilé ìdí ń domo ìmọ̀? Nke bi ebi ebi ndị erugwu fa ime family. Daddy, eke nye mọ. Sorry, yankere akoke. Aye ko da mo me. Yes, Daddy. Aki Osun State. For you to marry. Marry her. Take children. Take children. In Jesus' name. Amen. Amen. All right, get the new one. Another blessing. You want another blessing? Yes, sir. Like what? Everything I grow is like. Like getting children? My people, congratulations, dey shake social media dey burst champagne. Ewo, una know wetin dey happen today? Congratulations don burst. When they say one man's meat is another man's poison, know your worth and know your life as a woman, wetin you carry. Know your potential, eh na. As me and una dey talk she bebe like this, all road to Akwa Ibom don tight, eh na. As e be say Queen, the ex Big Brother Naija, when they just engage just few weeks ago, in less than 1 month, they don already dey tie the knot. All road to Akwa Ibom shook, eh now. They know say the queen has been taken off the market today. Na im make they say when you see wetin you treasure, wetin you love, hold am tight, because some families, they go throw away you, while the other families, they go welcome you. Imagine, Lord Lambo, how market, how market skirt dey roll for your side. Dem say tears don dey throway for your face, Shigbegbe, since morning. Wetin you do for this girl body? You think say her own don finish? Na this one make am be say when man tell you say your own don finish, you wey don be baby mama, you na just side chick to any man. Go and work on yourself, work on your potentials. Tell am say even at the children, whether one, two, three, four, five, my people, you go still get the hard desire. As me and una dey talk like this, dem say Lord Lambo dey cry kitikiti. E don dey drag even this new husband say him go dey see e pikin. Even if e marry, na him first nyash am. Abeg, who your cassava help now? Na who your cassava help, whether you first chop am or na you last chop am? You first chop am, e burn for you, and so, but today you cannot chop am again. Ah ah, na that one dey pain you for inside. Imagine the way her sister, the Lord Lambo sister, come out the other day say Queen na wayward girl, dem no fit marry girl like Queen. Like guy say, see today, this guy e dey adore this beautiful lady. E dey appreciate God. E say this is the wife of my youth. E say e thank God when dem take know each other. E say e thank God when e make Lord Lambo take throway brain, forget to throway the girl, make e for come back to reach her hand. Imagine wetin you no appreciate, wetin you no value, another person see am, na once e take grab am. Na this one go to some of our Nigerian young youths. Guys, when you know say you never ready to marry woman, abeg, all those una Lord of the Ring wey una go put for some girl hands, 5, 10 years ring go dey hand. Make una stop am this 2024, because una see this our young celebrity marriage, and dem be the eyes wey many people dey look up to. Una see Moses Bliss, e just engage, e no even reach 2 weeks, marriage kpakan. When you know say you are fully prepared, you don dey ready, say yes, you wan settle down, both in your pocket and everything, abeg, before you dey carry wedding ring come out, engagement, I do. No be the one you go carry am put for person hand, e go dey there dey wait. Right now, guys, Lord Lambo dey cry for inside house o. The thing dey sweet me for body, and the kind pepper wey Queen hold. Hey, hey. She no even dey dust am small small. E dey put am for e eyes like this, twe, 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 twe. E dey throway am for Lord Lambo eye, say make e cry. Cry me river, I no see am. Congratulations to you, darling. May God bless your new home. Na so marriage take dey function. Na so love take dey function. Marry your spec, marry your happiness. When man tell you say your own don finish, work on yourself, carry your bag and baggages. Lord Lambo, e still dey think say, ayi, she go come one, she go come around, she go come beg me. Na that one get small pikin for hand. At least the baby is not even up to 5 months. Ah ah, which man go wan take am serious? Na inside where Lord Lambo dey think that one, na wedding don dey suburb. Everywhere don shook. In Akwa Ibom, as me and una dey talk so, everywhere don palash. All eyes on here, all eyes on them now. Inside flight wey dem dey travel dey go, e say, Donald don said, I am off to my husband's house. My husband loves me and I loves him. And the kind music wey dem dey sing follow am, eh? Hey, hey, the kind Shigbegbe music wey dem dey sing follow some, you yourself go hail. Congratulations to you, darling. May God bless your new home. May God bless your husband. May God bless una abundantly. As you newly born baby for Lord Lambo, you no know the value. Before that one reach a year, God don give you your own with your husband. Because he say, a man who finds woman, he finds good thing and obtain favor in the sight of God. So guys, make we all wish our beautiful congratulations to our beautiful Dempsey, our beautiful superstar, as she finally ties the knot today. So guys, make we all wish our beautiful Dempsey, our beautiful Orishi Orishi superstar, as she finally today ties the knot. While the ex-husband dey cry for back of canopy, we see who dey cry, who dey there, we no see am now. And see you guys on my next update, and bye bye.